Dau yn cerdded, un hwyrdydd, o hen ddinas Dafydd I Emmaus. Heibio'r meisydd ar hyd hewlydd hir, a'i sgwrs sy'n llawn bwrlwm. Iesu yw'r rheswm, a'i farw fel offrwm, mae cyffro yn y tir. A daw I gerdded gyda'r ddau un arall, wrth i'r dydd fyrhau. A'i wahodd a hi'n hwyrhau I mewn. Mae'r ddau yn mynnu. Wrth dorri baran ddarnau man, y cwbl, hwn sy'n glir o'i blan. Ac mae calonnau dau ar dan, a'r newydd dan lledaenu.